say mama, mama? Can you say mama's name? Mama? Huh? Mama? Can you? Mama? Mama? Can you? Can you say mama, mama? Can you say mama's name? Pagkakita sa CR, wala naman. Ikaw pa natulog, tulog ka na. Ha? Kung pinadede kita, tulog ka na. Ha? Tulog ka na. Jadi ya, kanta ka dali, kanta. Apa yan? Can you say mama, mama? Can you say mama's name? Sabihin mo dali. Hello guys! Welcome to my video! Dali, sabihin mo. Pagod na ikaw? Ha? Pagod ka ng kakadapa? Ha? Puna, dali, puna. Bakit? Pagod ka na? Tulog na na. Ano oras na? Ay, hindi pala. Tulog ka na ulit. Ha? Kasi hindi pa natulog si mama eh. Ikaw gising na dewa mo. Si mama hindi pa tulog. Ano? Matutulog. Pili ka. Matutulog ka ulit o puyat tayong dalawa? Ha? Ano? Tanggalin mo kasi ang ano mo. Tanggalin mo yung kamay mo. Tanggalin mo kamay mo. Huwag ganyan yan. At! At! Tanggalin mo nga yan. Can you say mama, mama? Leader na nagsabi ng kwek kwek. Dan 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 dan
den, den. Okay, lilipad ka na. Lilipad ako para lang sa'yo. Bibi akong nakita, mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Close, open, close, open, close, open, close, open, dali. Close, open, close, open. Kabila, kabila. Close, open, close, open. Ah, galing nga. Can you say mama? Mama. Can you say papa? Papa. Jari pavan, san sananana, san sanananan, jari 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 pavan. Hello po, pakibantay lang po si Jada. Saglit lang po. Opo. Ay? Thank you po. These are babies. Giddy. Smiling. We smile when we're happy. Can you frown?
Basically, this how the girl be. Where? Who? You been where? Where who? For real. Oh, really? That's how you feel? Star sa langit, umiiyak ka din. Yun yung pinagpapasalamat ko kay Ikat. Kasi yung pinagtag niya. I love you, Jay. I love you, Jay. I love you, Jay.